Amigos de YouTube, el día de hoy les traigo un tutorial que les va a servir mucho en cuanto al sonido de su Lumia. Sirve para las referencias 640, 640 LTE, 635 y 630. En otros no lo he probado, pero podrían mirar. El teléfono, usted sabe que por defecto de fábrica traen este orificio tan pequeño. También puede que les funcione en el 520, pero a excepción del 640 XL en ese no funciona. Bueno, les voy a mostrar el sonido sin la tapa. Como pueden ver es muy alto, pero al momento de poner la tapa se opaca demasiado. Esta tapa que le voy a poner es modificada. Para que la tapa que ustedes tienen sea 635, 630, 640 o 640 LTE, vamos a necesitar una punta de estrella, pues de destornillador de estrella. Si prefieren también un taladro, y la vamos a introducir en el huequito pues que está normal, ese asqueroso hueco. A ver. Bueno, en pocas palabras, tienen que girar el destornillador para que llegue a un orificio más grande y más grande, para que llegue a estar de este tamaño. A ver. Miren la diferencia. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Con el destornillador voy a girarlo por lado y lado hasta que llegue a estar más o menos de este tamaño. Yo preferiblemente voy a usar el taladro para no demorarme tanto, ya ustedes le hacen como prefieran. Deben recordar que es por lado y lado para que quede parejo el orificio. Bueno, para pulirlo pueden usar un destornillador de pala, puesto que después de hacerle tan rápido con el taladro quedan unas esquirlas. Con un cúter o un bisturí se le quita lo de acá de los lados y procedemos a hacerle el otro orificio, que sería este de acá. Entonces estoy calentando la punta de un destornillador, puede ser un alfiler, lo que sea. El punto es hacer otro orificio al lado del original, pues ya no está tan original, pero bueno. Entonces hacemos otro orificio. La idea es que el sonido salga lo más ampliamente posible. El hueco debe quedar a este, aquí. Ahí exactamente debe quedar. O donde ustedes prefieran. La regla de oro es no salirse de acá, que es la caja de sonido del teléfono. En el 635 es la misma, sino que no tiene esta protuberancia acá. En el 520 también lo pueden intentar haciéndole un círculo. Ahora que ya está hecho el otro orificio, no lo podemos dejar así tan disparejo, que quede el mismo tamaño que este, y procedemos a volver a hacer el mismo proceso. Esta vez lo voy a hacer con el manual. Ustedes mismos ven cómo va quedando. No me puedo pasar de esta línea porque se juntarían los dos círculos hasta un punto que más o menos se rocen y que tampoco queden demasiado grandes, deben quedar de este tamaño. Debe ser por los dos lados para que quede parejo. No me está quedando muy bien, pero ustedes, si se arriesgan a hacerlo,
les va a quedar así, como me acaba de quedar este. Bien, hacerle por los dos lados para quitar toda esta basura, que quede solamente el círculo bien hecho. Ok, vamos a la prueba. No quedó lo mejor, pero cada quien le da su estilo. Aquí podrán ver la diferencia. Ok, vamos a probar la tapa que acabamos de modificar. Como pueden ver, suena mucho más y más nítido. Ahora voy a hacer la última prueba. Sobra decir que con la modificación se va a ensuciar un poco más acá, por lo que recomiendo que con un cepillo, alcohol, limpien continuamente esta celda, que se ensucia más porque el huequito obviamente va a ser mucho más grande, pero el sonido va a ser mucho mejor. Entonces continuamente, si ven que se les ensucia, lo limpian acá y vuelven a poner la tapa. Esta es la original, pueden ver la diferencia. Es una diferencia demasiado grande. Listo amigos, espero que les haya gustado el video. Por favor dar like, suscríbete al canal y comparte el video, que es muy útil. Y un saludo para el grupo de Windows 10 Lumieros de Facebook, que lo compartiré en la descripción del video. Y que estén muy bien. Ahora voy a grabar a mi compañero haciéndole el orificio a su tapa. Como pueden ver, esa es naranjada. Entonces 40. Aunque en esta vez sí los dos me quedaron más separaditos. Muy separados para ser exactos. Que gonorrea. Si es de su gusto, también es mejor que queden separados o juntos, no sé. Estéticamente también queda bien, ya es dependiendo de cada persona. Vuelvo a repetir que el proceso sirve en el 640 LTE, 635, 630, en el 520 posiblemente, En el C25 ni intentar. en el 625 no, Obviamente eso sí. o si le quieren hacer un injerto a su Lumia, pues ya tienen la idea. Sí, exactamente. A ver la Listo. que tengo modificada acá, la de mi celular. Hágalo pues bien hecho mío. En este sí no quedan tantas escarchas como en estos. Está pero por el quedando muy material. bonita. La vez que estético. Bueno, ponga la canción, vamos a hacerle la prueba. Yo le dilato más ese hueco. Pero este que queda un poquito más amplio. Bueno, ahora le vamos a hacer la prueba a la tapa, que esa, como pueden ver, quedó mejor que la otra. Llevan el estilo que ustedes le den. Eso es una mejora muy grande que le pueden hacer. Todo R.